Cafodd llawer o'r coedwigoedd a'r coetiroedd a welwn heddiw eu plannu yn yr 20fed ganrif, ar ôl y Rhyfel Byd Cyntaf a'r Ail Ryfel Byd, i gynyddu gorchudd coedwigoedd ledled Prydain fel y byddai cronfa strategol o bren wrth gefn. Roedd y pren hwn yn hanfodol ar gyfer helpu i ailadeiladu ein heconomi ar ôl y rhyfeloedd. Mae ein harferion coedwigaeth wedi datblygu'n sylweddol ers hynny, ac erbyn heddiw mae ein coedwigoedd a'n coetiroedd yn cael gofal ac yn cael ei reoli'n dra gwahanol gennym yn cyfoeth naturiol Cymru. Cynllunio. Mae ein coedwigoedd yn dibynnu ar y cylch coedwigaeth, cynllunio, teneuo, cyneuafu ac ailblannu, i'w gadw'n iach, fel y gallans ddarparu'r cydbwysedd gorau posib i'r amgylchedd, bywyd gwyllt a phobl, yn ogystal â darparu ffynhonnell gynaliadwy o bren. Mae gan bob un o'n hardaloedd o goedwigoedd gynllun adnoddau coedwigoedd sy'n amlinellu cynigion ar gyfer reoli coetir yn y dyfodol. Plannu. Mae ein coedwigoedd yn cael eu plannu â llaw yn ystod y misoedd oeraf rhwng mis Tachwedd a mis Ebrill. Gall hyn fod yn waith egnïol a bydd y rhai sy'n plannu yn cario bagiau trwm o goed ifanc ac yn defnyddio rhawiau arbenigol i blannu'r coed. Gallant blannu hyd at 250 o goed yr awr. Mae pethau fel y math o bridd, y dirwedd, yr amodau a chyflwr y safle a hinsawdd yn y dyfodol yn ein helpu i benderfynu pa goed i'w plannu ac ymhle. Bydd llawer o'n coedwigoedd yn cael eu hailblannu a chymysgedd o rywogaethau i'w helpu i fod yn fwy cadarn i allu gwrthsefyll bygythiadau fel newid hinsawdd a phlai a chlefydau coed ac mwyn helpu i gynyddu bioamrywiaeth. Mae safleoedd sydd wedi'u plannu yn cael eu monitro'n agos gan ein timau mwyn sicrhau fod gan y coed ifanc y cyfle gorau posib i oroesi yn wyneb ffactorau fel tywydd eithafol, difrod gan bryfed ac anifeiliaid sy'n pori, fel bod gan y goedwig bob cyfle i gyrraedd ei llawn botensial. Cyneuafu. Mae tynnu coed yn rhan hanfodol o'r cylch coedwigaeth. Mae hyn yn cynnwys gweithgareddau teneuo a chyneuafu. Unwaith y bydd ardal o goed wedi eiddfedu i faint penodol, mae nhw'n dechrau cystadlu ei gilydd am faetholion, dŵr a gola. Mae teneuo coed yn ein galluogi i leihau'r gystadleuaeth hon a gwella iechyd cyffredinol ardal y goedwig. Cyn i unrhyw waith ddechrau, mae ein staff yn cynnal arolwg trylwyr ac yn archwilio'r coetiroedd am unrhyw arwyddion o adar sy'n nythu, neu rywogaethau gwarchodedig fel gwiwerod cochion neu bathewod. Rydym hefyd yn chwilio am nodweddion eraill yn y goedwig, fel cyrsiau dŵr neu henebion, ac yn sicrhau bod mesurau diogelu wedi eu trefnu cyn y bydd unrhyw waith yn cael ei wneud. Rydym yn ymfalchio ein bod yn gofalu bod ein coedwigoedd yn cael eu cyneuafu'n gyfrifol, yn unol â safonau coedwigaeth y DY ac achrediad safon sicrwydd coetiroedd y DY. Mae'r coed yn cael ei cwympo gan weithwyr arbenigol sy'n defnyddio peiriant cyneuafu. Mae'r peiriant cyneuafu yn tynnu'r canghennau ac yn torri'r goeden yn foncyffion o'r hyd priodol. Yna mae'r pren yn cael ei anfon i felinau llifio, lle gellir ei ddefnyddio i ddarparu deunydd adeiladu cynaliadwy yn ein cartrefi, gan ein helpu i fynd i'r afael a newid hinsawdd drwy gloi carbon yn y pren am flynyddoedd lawer. Mae'r arian y gynhyrchir o'n gwerthiant pren wedyn yn cael ei ddefnyddio i ailfuddsoddi yn ein holl goedwigoedd a choetiroedd, ac mae'r cylch coedwigaeth yn dechrau unwaith eto. Rydyn ni'n gofalu am ein coedwigoedd heddiw, fel y gallant yfalu am ein cenedlaethau i ddod.